Sa mga pangyunot na bareta, nagkaperang kumpanya nin bus fully booked na sundo sa masunod na simana. Saro gadan tulo irido sa magkasuway na diskwido sa Camarines Sur. Pulis irido kan Badilon sa Kamalig. Anong na persona natawan nin wheelchair hali sa Ako Bicol Party List. Asin bistuho ng Wonderlola kan Camarines Sur. Napighahangaan sa tibay magtahe sa edad na 103. Maray na hapon, Martes, Abril 4, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Nagkaperang kumpanya nin bus fully booked na sundo sa masunod na simana. Pagdagsa naman nin mga biyahero, dikit-dikit nang nanunutaran. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Amay nagpasiring ka sa bagong aga sa terminal nin bus ang biyaherong si Vim. Sabi niya may importante siyang lakawan sa Metro Manila sa aga asin habo niya na makisusuan. Sakto huli na daipanin pila sa mga ticketing office asin mahiwas pa ang Legazpi City Terminal. Alagad antisipado niyang madidipisilan siya sa biyahe pabalik sa Bicol. Posibleng sa weekend na siya makabalik sa reyon. Siguro mag-stay na lang muna ulit sa hotel para by Monday, siguro po. By Monday, makapagbiyahe ulit, pabalik. Saro sa na si Vim sa mga biyahero na padiit-diiting nagdadagsa sa mga terminal. Sigun sa nagkaperang empleyado kan mga kumpanya nin bus sa terminal, pig-aantisiparan ninda ang dagsa nin pasahero puon ngunya na aldaw dangan sa Abril 9 naman sundo 11. Fully booked naman ang nagkaperang kumpanya sundo sa masunod na simana. Maging mahinaon day madagit sa mga booker kung day natatawanan ng alokasyon. Maghalat lang kung may additional pa mga. Pero dakol man po din mag-open kay extra bus kaya day sindamandal makakabalik sinda. Daiman inanotara na aumento sa pamasahe. Mantinido na 900 ang pamasahe sa mga ordinary buses, mantang nasa 1,000 to 1,500 ang mga aircon buses. Sigun sa manehamiento kan Legazpi City Terminal, nakahanda naman sinda sa dagsakan mga biyahero. Sa katunayan, may tinaunang special permit ang Land Transportation Franchise and Regulatory Board o LTFRB asin lokal na gobyerno kan Legazpi. Sa dugang na 5 bus kada kumpanya. Magbibigay kami ng letter sa LGU, request na payagan kaming magdagdag kasi as of now, ang allowed lang ng LGU with the approval of LGU and LTFRB is 5 buses per company. So nagre-request kami na i-allow na 10 bus per company para at least ma-accommodate yung dagsa ng pasahero this coming Holy Week. Sa presente, nakikipagkoordinar naman sinda sa mga otoridad nganing masiguro ang kaligtasan kan mga biyaherong pauli sa probinsya asin pabalik din Metro Manila. Request na kami from PNP-EOD na from time to time maglibot yung K9 unit nila. And as of today, we are thankful na si Bureau of Fire andito siya to conduct inspection and meron sila dyan na help desk. Mientras tanto, padagos naman ang passenger assistant desk sa Pantalan kan Piuduran, digdipiglalao man ang dagsa kan mga biyahero na pasiring sa Masbate asin sa Visayas. Kaya po kami po nangangapuda, dahil magpalang idali, tadakol bang kita ibarko, iwasan na po, ingatan tayo pagbiyahe. May hiling naman sa mga pangenot ng Pantalan sa Riyon ang Deployable Rescue Group Team o DRGT kan Coast Guard District Bicol. Kompwesto ang DRGT nin 25 personahe na ipigtaltag sa mga pantalan kan Tabaco, Legazpi, Piuduran, Pilar, asin Matnugport na mataong asistensya asin mabantay sa mga pauruling pasahero ngunya na Semana Santa. Sigun sa tagapagtaram kan Coast Guard Bicol na si Lieutenant Commander Eman Avila, ngunya na aldaw, padiit-diit na nidang nanunutaran ang pag-arabutan kan mga pasahero sa Pantalan. May pangapodan sana si Avila sa mga biyahero. Na kung pwede po, kung may oras naman sana sindang makauli as much as possible sa mga oras na ini na dahil pa man yaon ang dakulang volume na maarabot sa mga Pantalan,
tawanan na daning oras. Saro pa po, dahil po nanggad sinda magbit-bit yan, no man na mga illegal na gamit, sigurado po, kumpiskado iyan, or maantalaan sa indang biyahe. Pigpagirumduman ni Avila, ang tamang pagsunod sa health protocols huli tayaon panhuma kan COVID-19. Apwera sa DRGT, may mga ipigtaltag naman sindang personahe sa manlain-lain na beach resort sa riyon. Nga ni masyerto na ligtas ang mga nagkakararigo sa dagat bako sa nangunya na Semana Santa kundi sundo sa matapos ang summer season. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Sa Rugadan, tulo irido sa magkasuway na diskwido sa Camarines Sur. Insidente hagop sa CCTV. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Huli sa paglikay na mabunggo ang balaw-bagaw na ayam. Aksidenteng naokupar ning sarong tricycle ang ibong na linya sa tinampong sakop kang Barangay San Francisco, Nabua, Camarines Sur na naging rason sa pagkakabangga kani sa papaabot man na saro pang tricycle. Pasado alas 5 ning hapong kasudma, Abril 3. Seryosong lugad sa maniba-ibang partikan sa indang hawak ang sinapok ang mga embweltong persona. Natulos man na pig-asistiran kang otoridad asin ipigdalagan sa pinakaraning ospital. Sigun sa Camarines Sur PNP, saro sa mga nagkakausaning aksidente sa indang lugar, iyo ang mga balaw-bagaw na ayam. It is a reminder din po na ng ating batas na meron po mga penalties dito para sa mga pet owners. Yung hindi po makakapag-fulfill ng mga responsibilities na to. So ipinapaalala po natin na dapat alagaan natin and kung yung mga aso natin dapat talian po natin para hindi makakawala and makapag-cause ng accident sa ibang tao po. Sa presente, nagpaparayray na ang mga biktima. Sa syudad ning Naga, pasado alas 12 ning ugto kasudma, gadan ang 65 anyos na lolo kan masaabitan ning sarong pick-up, mantang nagbibisikleta sa gilid tinampong sakop kang Barangay Concepcion Pequeña. Sa inisyal na impormasyon, mantang pigbabaybay kang biktima ang nasambit na tinampo, piglikay ang kanyang nakaparadang jeep sa gilid tinampo, alagad dai ka ni naantisiparan ang papaabot na pick-up. Tulos man na idinara sa ospital ang biktima na nagsapo ning seryosong lugad sa payo, na naging rason kang sa iyang pagkagadan. Nakapatente na ang bangkay kang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. 19 panibagong kaso ng COVID-19 na itala sa Bicol kanakaaging simana. Detalye sa report ni Ann Imperial. Sa pinakahuring datos na ipigpalawas kan Department of Health sa Bicol, 19 an panibagong na italang aktibong kaso ng COVID-19 sa rehiyon, na itala ini poon kan Marso 26 sundo Abril 1. Nangingenat man giraray ang Camarines Sur na may 9 na kaso, 3 sa Naga City, 2 sa Nabua, 0 sa Goa, Pasakaw, Pili asin syudad nin Iriga. Sinundan kan Albay na may 6 na panibagong kaso, 4 sa syudad nin Legazpi, 0 sa Bakakay asin Daraga. 0 sa Kapalonga, Camarines Norte, Virac, Catanduanes, Milagros, Masbate asin syudad nin Sorsogon. 47 ang panibagong nakarecover sa Helang, 32 sa Masbate, 5 sa Camarines Sur asin syudad ni Naga, 3 sa Sorsogon asin 2 sa Albay. Daiman ni na italang binawian in buhay sa nasambit na mga peryodo. Total na 3,635,653 ang fully vaccinated na. Apilar kan DOH, ugalion man giraray ang pagsunod sa health protocols urog nangunya na Semana Santa kung sain wala to o ang pagtiripon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Imperial, Bicol University Intern. Pulis irido kan badilun sa Kamalig. Asin anom na persona na tauan in wheelchair hali sa Ako Bicol Party List. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun.
It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Pulis iridukan badilon sa Kamalig. Pagkakabisto asin kun ano ang motibo sa krimen, padagos pang pig-aaram. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nakaluwas ng ngunyan sa ospital si Police Staff Sergeant Jojo Lianza, 44 anyos, asin Intel PNCO kang Kamalig Municipal Police Station. Huli sa sinapong tama ning bala ning badil sa iyang tabay. Pasado alas 5 kaya aning hapong kang nakaliis na Sabado. Mantang nagroronda si Lianza kay ibang sarupang pulis sa barangay Baligang Kamalig. Duwang kaduda-dudang persona na lunad ding sarong motorsiklo ang nariparo ni Lianza. Kan magpurbar si Lianza naranian ang mga ini. Bigla na sa nang buminulnot ng badil ang saro sa mga sospek, asin pinaputukan ang biktima. Marikas man na duminulag ang mga sospek sa daipa maaraman na direksyon. Mantang tulos man na idinalagan sa ospital ang lugada na si Lianza. Siyempre, gusto mo man ma-secure ang lugar, tapos yung mga nag-iikot man na mga suspicious looking na mga tao, masisay mi, pagdangani sa protection ng mga tao. Tulos man na nagsagibo ng hot pursuit operation ang Kamalig MPS, nakuha man sa pinangyarihan ang sarong basyo ng bala ng kalibre 38 badil. Na diin man bidbid ang samuyang mga kaiwan, and yan, so pagluwas sa istasyon, pagpauli sa harong, yan, firme kaming may mga reminders sa atin yan, na firme mag-ingat. So, yan kaya lang talaga din. May mga pagkakataon, dahil talaga din makukontrol, dahil maiwasan. Sigun sa ipatura, ini ang primerong insidente ng pambabadil sa saindang personahes. Mientras tanto, personal man na binisita si Lianza sa ospital ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Westremundo Ubingke, nga ni ipaabot ang pinansyal na asistensya. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad, nga ni mabisto ang mga kagibo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Anom na persona na tauan in wheelchair hali sa Ako Bicol Party List. Detalye sa istorya ni Ninya Valladolid. 2 taon ang pabalik-balik sa ospital ang esposo ni Nanay Arlie Segovia kan Purok 2 Upper Gapo, Kamalig Albay huli sa manlain-lain na pigmamating helang. Saro sa nagpapadipisil sa pamilya ang paghiro-hiro ni Tatay Eddie na mas mapapagian kuta sa tabang nin wheelchair. Alagad sa kawaran nin pambakal, pigtuturuwangan na lang nindang mag-irinaan pag-urual sa kay Tatay Eddie. Kasuudma, Abril 3, kan magpasiring ang Ako Bicol Party List harong ni Nanay Arlie nga na personal na iabot ang wheelchair para kay Tatay Eddie. Sa sopras ang bitbit kan partido, dahil maibitaran maging emosyonal ni Nanay Arlie.
Sa AKB po, salamat sa pagtabang sa wheelchair na hindi ko iaasahan. Nagulat nga ako. Sabi nung akus ko, so naglagyan, o yan, nung akus ko yan, nagsabi na, madigdida ka mo. Sabi ko, salamat. Matapos maihatod ang surpresang wheelchair para kay Tatay Eddie, sunod naman na pinasyaran kan partido ang 66 anyos na si Lola Magdalena Balyeras kan San Roque, Legazpi City. Ngani personal man na ihatod ang wheelchair para sa nasabing lola na sisakit naman sa paghiro darakan pigmamating helang. Salamat sa dakulang sa muyong pasalamat biyap ni Mama tapos sa muyong pamilya. Kami nagpapasalamat kay Kong Pido sa bilog na AKB. Kami sarok sa naging simba naging beneficiaries kaya na wheelchair. Apwera kina Tatay Eddie asin Lola Magdalena, dinayo man ang probinsya kan Camarines Norte, ngani personal man na maihatod ang wheelchair sa apat panindang piling benepisyaryo. Nagpapasalamat pa ako sa Ako Bicol po at kahit paano po ay nabigyan pa ako ng panibagong pag-asa tapos panibagong sasakyan na wheelchair po. Kasi po sa talaga, matagal ko na po talagang gusto magkaganyan. At sabi ko nga, kung maaga pa ako nagkaganyan, na hindi pa ako mag-asawa, di nakapagtapos pa ako ng pag-aaral. Ako ay nagpapasalamat muna sa Ako Bicol at kay Congressman Saldico at kay Congressman Bing Bungalon sa kanilang sabi ko nga programa na binibigay nila sa ating mga kababayan. Napakahalaga po ng ginagawa ng ating congressman natin na Ako Bicol sapagkat marami po mga PWDs ang nangangailangan at lumalapit sa atin ng tulong, humingi ng tulong sa atin para magkaroon ng wheelchair. Naging posible man ang pananaon in wheelchair sa tabang kan Children International. Laom na sana ni dating kongresista asin ngunyan Executive Director kan partido na si Attorney Alfredo Garbin Jr. na lugod daw papaano na pagian man kan partido ang buhay kan mga benepisyaryo. Sana sa mga tarawan tang wheelchair, lugod pa man, marahay sa silang kailangan. Well, sana they have to be patient. We're doing all our best na ingungahonan sa ilang mga requests. And sa iba na data na abot sumuyang pagpasensya dahil talagang sa kadakulang kang request data kaya tapudan ang kabus na pangangailangan. Ang pananaon in wheelchairs parte man kan tabang sa karahayan kan Ako Bicol Party List. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ninya Valladolid, Bicol University Intern. Lola sa Camarines Sur, pigahangaan huli sa tibay sa pagtahi asin pagbasa sa edad na 103. Bistun ta siya sa istorya ni Marian Manalili. Pighahangaan nyo niyan sa social media ang 103 years old na si Lola Aurea Manlangit Savilla kan tinambak Camarines Sur. Matubo daw kaya kamo na sa edad niyang kaya niya pang magbasa asin manahi? Totoo yan mga kaaksyon. Ang makuapo niya mismo ang nakapagpatotoo kaan. Sigun kay Charity Dumabok, maluya na ang pandangog ni Lola Aurea, alagad malinaw pa ang pangiling kaini. Katunayan, kaya pa daan ni Lola Aurea na basahon ang mga saradito na letra sa Biblia. Magin ang tursido, kaya pang ipalaog ni Lola sa luho kan dagom. Kaya ang pananahi, yakang-yaka pa. Lola po kaya, about sa pagkain niya, kaya nakaabot siya ng araw sa inisa. Po talaga sa pagkain, lalo na po yung sa mga gulay. Hindi mo po para pakakan yung mga itong karne. April 15, 1919, kan mamundag si Lola Auring, 22 anyos, kan siya man maagom na nagbunganin siyam na aki. Alagad anuman agad ang sikreto ni Lola Auring nga ni ma-achieve ang halabang buhay. Kakan mga tao, yung magkikakan ko. Pero tios kami. Bagong araw kang iba. Ang pagkakan ko natural, may gulay man, may tira, araw daan. Apwera sa pananahi asin pagbabasa, kaya pa ni Lola Auring na magpreparar kan sa iyang kakanon. Siya pa rin ang pag maano siya ng merienda niya, siya pa rin nagtitimpla. Nagtinog siya ng gatas. Bado niya, siya pa rin naglalaba. Maugmaman sa halabang buhay na ipigtao kan kagurangnan, alagad hagad man giraray ni Charity na makaiba pa sa halawig na panahon si Lola Auring. Sa ngunyan, sa tamban tinambak Camarines Sur, nagtitinir si Lola Auring kaiba ang saro sa mga aki niya na iyuman ang nag-aasikaso sa iya.
Sa Abril 15, 104 years old na si Lola Auring. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!